Nouveau sujet croisillon. Quelle est la question la plus difficile au monde? Yeni konu dünyadaki en zor soru nedir? Quelle pourrait être la question la plus difficile au monde? Dünyadaki en zor soru ne olabilir? Certains peuvent envisager de poser des questions sur la fin du monde. Mais aucune de ces questions n'est-elle réellement une question avec des réponses inconnues? Bazıları dünyanın sonuyla ilgili soruları sormayı düşünebilir. Ama bu soruların hiçbiri aslında cevapları bilinmeyen sorular değildir. Certains peuvent penser à des questions plus précises. Des questions personnelles. Mais ce ne sont pas non plus des questions sans réponse. Bazıları daha özel soruları düşünebilir. Kişisel soruları. Ama bu da yanıtı bilinmeyen sorular değildir. La question la plus difficile au monde ne ressemble à aucune des questions inconnues. Car la réponse est inconnue. Dünyadaki en zor soru, yanıtı bilinmeyen soruların hiçbirine benzemez. Çünkü bu sorunun yanıtı bilinmez. La question la plus difficile au monde est celle dont la réponse est inconnue. Dünyadaki en zor soru, yanıtı bilinmeyen bir sorudur. Vous pouvez faire confiance à n'importe qui ou rechercher n'importe où pour poser cette question. Mais en fait, ne pensez même pas à poser cette question si vous avez peur de poser des questions sans réponse. Bu soruyu sormak için herhangi birine güvenebilir veya herhangi bir yerden araştırma yapabilirsiniz. Ama aslında yanıtı bilinmeyen soruları sormaktan korkuyorsanız bu soruyu sormayı düşünmeyin. La question la plus difficile au monde est une question inconnue. Et si vous avez peur de la poser? Nouveau sujet croisillon à propos des métaux les plus précieux du monde. Yeni konu dünyanın en değerli madenleri hakkında. L'un des métaux les plus précieux au monde. Le diamant est quelque chose dont beaucoup de gens rêvent et que peu de gens ont vraiment. Dünyanın en değerli madenlerinden biri olan elmas. Birçok insanın hayalini kurduğu ve çok az insanın gerçekten sahip olduğu bir şeydir. Les diamants sont un symbole de bonheur pour certains, et un symbole d'amour pour d'autres. Elmaslar, kimilerine göre mutluluğun, kimilerine göre ise sevginin sembolüdür. Selon certains, les diamants ont été créés pour montrer les difficultés, la richesse et l'honneur des gens. Bazılarına göre ise elmaslar, insanların güçlüğünü, zenginliğini ve onurunu göstermek için yaratılmıştır. La force des diamants ne signifie pas qu'ils sont d'une grande valeur. Elmasların gücü, onların çok değerli olduğu anlamına gelmez. Au contraire, le pouvoir des diamants montre à quel point les gens travaillent dur pour les obtenir. Aksine, elmasların gücü, insanların onlara sahip olmak için ne kadar çok çalıştıklarını gösterir. Les diamants sont un minéral qui nécessite des études, des recherches et du travail. Elmaslar, çalışmayı, araştırmayı ve emeği gerektiren bir madendir. Par conséquent, avoir des diamants indique que les gens réussissent. Bu yüzden, elmaslara sahip olmak, insanların başarılı olduklarını gösterir. Le pouvoir des diamants montre aussi qu'ils sont un symbole de bonheur pour certains et un symbole d'amour pour d'autres. Elmasların gücü aynı zamanda onların kimilerine göre mutluluğu, kimilerine göre ise sevginin sembolü olduğunu gösterir. Certaines personnes considèrent les diamants comme essentiels pour être vraiment heureux. Bazı insanlar elmasları, gerçekten mutlu olmak için gerekli olan şeyler olarak görür. D'autres considèrent les diamants comme la plus belle expression de l'amour. Bazıları ise elmasları, sevginin en güzel ifadesi olarak görür.
Certaines personnes voient les diamants comme un symbole de difficulté, de richesse et d'honneur. Bazı insanlar ise elmasları, güçlüğün, zenginliğin ve onurun sembolü olarak görür. Le pouvoir des diamants montre à quel point les gens travaillent dur pour les obtenir. Elmasların gücü, insanların onlara sahip olmak için ne kadar çok çalıştıklarını gösterir. Les diamants sont un minéral qui nécessite des études, des recherches et du travail. Elmaslar, çalışmayı, araştırmayı ve emeği gerektiren bir madendir. Par conséquent, avoir des diamants indique que les gens réussissent. Bu yüzden, elmaslara sahip olmak, insanların başarılı olduklarını gösterir. Nouveau sujet croisillon à propos du mont Everest. Yeni konu Kare Everest tepesi hakkında. Le mont Everest est la plus haute montagne du monde et est connue de presque tout le monde. Everest tepesi, dünyanın en yüksek dağıdır ve neredeyse herkes tarafından bilinir. Cette hauteur fait de l'Everest un endroit très dangereux. Mais cela pousse également de nombreuses personnes à décider de l'escalader. Bu yükseklik, Everest'i çok tehlikeli bir yer haline getirir. Ancak bu da birçok insanın tırmanmaya karar vermesine neden olur. Beaucoup de gens essaient de gravir cette montagne. Car l'Everest est un rêve devenu réalité pour la plupart des gens. Everest, çoğu insan için bir hayal olduğu için, birçok insan bu dağa tırmanmaya çalışır. Le mont Everest culmine à environ 8848 mètres, et est connu depuis environ 60 ans. Everest tepesi, yaklaşık 8848 metre yüksekliğindedir ve yaklaşık 60 yıldır bilinmektedir. L'Everest est un lieu visité par environ 500 000 personnes. Everest, yaklaşık 500.000 insan tarafından ziyaret edilen bir yerdir. L'Everest a tué environ 2000 personnes. Everest, yaklaşık 2000 insanın ölümüne neden olmuştur. Le mont Everest est un lieu visité par environ 500 000 personnes. Everest tepesi, yaklaşık 500.000 insan tarafından ziyaret edilen bir yerdir. L'Everest a tué environ 2000 personnes. Everest, yaklaşık 2000 insanın ölümüne neden olmuştur. Beaucoup de gens essaient de gravir cette montagne. Car l'Everest est un rêve devenu réalité pour la plupart des gens. Everest, çoğu insan için bir hayal olduğu için, birçok insan bu dağa tırmanmaya çalışır. Le mont Everest culmine à environ 8848 mètres, et est connu depuis environ 60 ans. Everest tepesi, yaklaşık 8848 metre yüksekliğindedir ve yaklaşık 60 yıldır bilinmektedir. Cette hauteur fait de l'Everest un endroit très dangereux. Mais cela pousse également de nombreuses personnes à décider de l'escalader. Bu yükseklik, Everest'i çok tehlikeli bir yer haline getirir. Ancak bu da birçok insanın tırmanmaya karar vermesine neden olur. Nouveau sujet croisillon à propos du voyage au centre de la Terre. Yeni konu Kare dünyanın merkezine yolculuk hakkında. Un jour, j'ai loué une voiture pour me rendre au centre de la Terre. Bir gün dünyanın merkezine yolculuk etmek için bir araba kiraladım. Le voyage a été très amusant et il était très facile de se rendre partout. Yolculuk çok eğlenceliydi ve her yere ulaşmak için çok kolaydı. Au bout d'un moment, la voiture avait besoin d'être entretenue et je suis allé chez un réparateur. Bir süre sonra araba bakımı gerektirdi ve bir araba tamiratına gittim. Une fois les réparations terminées,
Je suis retourné à la société de location de voitures et j'ai poursuivi mon voyage vers le centre de la Terre. Tamirat tamamlandıktan sonra, araba kiralama şirketine geri döndüm ve dünyanın merkezine yolculuğuma devam ettim. Le voyage a été très agréable et il était très facile de se rendre partout. Yolculuk çok keyifliydi ve her yere ulaşmak çok kolaydı. Nouveau sujet: Croisillon. Comment la peinture de Mona Lisa a été faite? Yeni konu kare Mona Lisa resminin nasıl yapıldı? Le tableau Mona Lisa a été réalisé par l'artiste italien Léonard de Vinci. Mona Lisa resmi, İtalyan sanatçı Leonardo da Vinci tarafından yapılmıştır. La peinture est un portrait d'une femme nommée Lisa Gherardini et a été réalisée vers 1503 à 1506. Resim, Lisa Gherardini adlı bir kadının portresidir ve yaklaşık olarak 1503 ila 1506 yılları arasında yapılmıştır. Lisa Gherardini était l'épouse d'un marchand italien nommé Francesco del Giocondo et était une amie proche de Vinci. Lisa Gherardini. Mona Lisa est une version abrégée du nom de Lisa et signifie également Madonna. Mona Lisa, Lisa'nın adının kısaltılmış bir versiyonudur ve aynı zamanda Madonna anlamına gelir. Vinci aimait beaucoup Lisa et la connaissait très bien. Vinci, Lisa'yı çok seviyordu ve onu çok iyi tanıyordu. En peignant, il a essayé de montrer Lisa telle qu'elle est et a essayé de refléter son vrai visage. Resmi yaparken, Lisa'yı olduğu gibi göstermeye çalıştı ve onun gerçek yüzünü yansıtmaya çalıştı. La peinture est le reflet du visage de Lisa et tente également de montrer son vrai visage. Resim, Lisa'nın yüzünün bir yansımasıdır ve aynı zamanda onun gerçek yüzünü göstermeye çalışır. Alors que la peinture essaie de montrer Lisa telle qu'elle est. Elle essaie également de refléter ses sentiments profonds. Resim, Lisa'yı olduğu gibi göstermeye çalışırken, aynı zamanda onun derin duygularını da yansıtmaya çalışır. Il y a une émotion vue sur le visage de Lisa sur la photo. Et cette émotion montre le vrai visage de Lisa. Resmin üzerinde, Lisa'nın yüzünde görülen bir duygu var ve bu duygu, Lisa'nın gerçek yüzünü gösterir. La peinture essaie de montrer Lisa telle qu'elle est, tout en essayant de montrer son vrai visage. Resim, Lisa'yı olduğu gibi göstermeye çalışırken, aynı zamanda onun gerçek yüzünü göstermeye çalışır. Alors que la peinture essaie de montrer Lisa telle qu'elle est. Elle essaie également de refléter ses sentiments profonds. Resim, Lisa'yı olduğu gibi göstermeye çalışırken, aynı zamanda onun derin duygularını da yansıtmaya çalışır. Nouveau sujet: Croisillon. Un astéroïde passant près de la Terre. Yeni konu kare dünyanın yakınından geçen bir göktaşı. Les astéroïdes peuvent passer près de la Terre et parfois éblouir les gens. Asteroidler dünyayı yakından geçebilirler ve bazen de insanların gözlerini kamaştırabilirler. Une nuit, j'ai vu une météorite passer près de la Terre. Bir gece yarısı, dünyanın yakınından geçen bir göktaşı gördüm. C'était très impressionnant pour moi. Bu, benim için çok etkileyiciydi. Le météore a dépassé la Terre en 1 heure environ, puis est reparti. Göktaşı, dünyayı yaklaşık 1 saat içinde geçti ve ardından uzaklaştı. C'était très impressionnant pour moi parce que je n'aurais jamais pensé qu'une météorite puisse passer si près de la Terre. Bu, benim için çok etkileyiciydi çünkü bir göktaşının dünyayı yakından geçebileceğini hiç düşünmemiştim.
Nouveau sujet croisillon voyage au centre de la Terre. Yeni konu kare dünyanın merkezine yolculuk. Le voyage au centre de la Terre a été l'une des aventures les plus amusantes de ma vie. Dünyanın merkezine yolculuk, hayatımın en eğlenceli maceralarından biriydi. Alors que je dormais une nuit, je me suis soudainement réveillé et j'ai entrepris un voyage vers le centre de la Terre. Bir gece uyurken, bir anda uyanıp dünyanın merkezine doğru bir yolculuğa çıktım. Pendant le trajet, une force invisible me poussait. Yolculuk sırasında, görünmez bir kuvvet beni itiyordu. Je me suis retrouvé à courir de plus en plus vite. Kendimi daha hızlı ve hızlı koşarken buldum. Enfin, en un instant, je suis arrivé au centre de la Terre. Sonunda, bir anda dünyanın merkezine vardım. Il y avait une étoile debout là, comme un petit morceau de roche. Orada, küçük bir kaya parçası gibi duran bir yıldız vardı. Cette étoile était le centre de la Terre. Bu yıldız, dünyanın merkeziydi. Puis, j'ai commencé à courir plus vite, hors du centre de la Terre. Daha sonra, dünyanın merkezinden çıkıp, daha hızlı koşmaya başladım. Je me suis finalement réveillé et j'ai eu cette aventure de rêve. Sonunda uyandım ve bu hayal gibi bir macerayı yaşadım. Nouveau sujet croisillon comment une personne apprend. Yeni konu kare bir insan nasıl öğrenir? L'apprentissage joue un rôle important dans n'importe quelle période de la vie d'une personne. Öğrenmek, bir insanın hayatının herhangi bir döneminde önemli bir rol oynar. Certaines personnes trouvent qu'il est facile d'apprendre avec leurs capacités innées. Tandis que pour d'autres, l'apprentissage peut être un défi. Bazı insanlar doğuştan gelen yetenekleriyle öğrenmeyi kolaylaştırırken, diğerleri için öğrenme bir zorluk olabilir. Le parcours d'apprentissage d'une personne dépend de son environnement, de ses antécédents familiaux et de ses préférences personnelles. Bir insanın öğrenme yolculuğu, onun yaşadığı ortama, aile kökenlerine ve kişisel tercihlerine bağlıdır. Certaines personnes choisissent d'apprendre pour leur carrière universitaire, tandis que d'autres choisissent d'apprendre pour leur carrière professionnelle. Bazı insanlar akademik kariyerleri için öğrenmeyi tercih ederken, diğerleri mesleki kariyerleri için öğrenmeyi seçer. Pour certains, apprendre est un plaisir, pour d'autres une nécessité. Bazıları için öğrenme bir zevk, bazıları için bir ihtiyaçtır. Le parcours d'apprentissage d'une personne est influencé par de nombreux facteurs dans son esprit. Bir insanın öğrenme yolculuğu, onun zihnindeki birçok faktör tarafından etkilenir. Certaines personnes sont naturellement curieuses et ont hâte de découvrir de nouvelles informations. Bazı insanlar doğal olarak meraklıdır ve yeni bilgileri keşfetmek için sabırsızlanır. D'autres peuvent être confrontés à de nombreux facteurs qui rendent l'apprentissage difficile. Bazıları ise öğrenmeyi zorlaştıran birçok faktörüyle karşı karşıya kalabilir. Les facteurs qui rendent l'apprentissage difficile comprennent une motivation insuffisante, un rythme d'apprentissage lent, des problèmes de concentration et la méconnaissance d'une langue étrangère. Öğrenmeyi zorlaştıran faktörler arasında, yetersiz motivasyon, yavaş öğrenme hızı, konsantrasyon sorunları ve yabancı dil bilmeme sayılabilir. Le parcours d'apprentissage d'une personne dépend de l'environnement dans lequel elle vit. Bir insanın öğrenme yolculuğu, onun yaşadığı ortama bağlıdır. Certaines personnes sont élevées dans un environnement qui facilite l'apprentissage.
Bazı insanlar, öğrenmeyi kolaylaştıran bir ortamda büyütülür. D'autres sont élevés dans un environnement qui rend l'apprentissage difficile. Bazıları ise, öğrenmeyi zorlaştıran bir ortamda büyütülür. Certaines personnes créent leurs propres environnements d'apprentissage. Tandis que d'autres utilisent des environnements d'apprentissage. Bazı insanlar, kendi öğrenme ortamlarını yaratırken, diğerleri ise öğrenme ortamlarını kullanır. Certaines personnes s'efforcent de créer un environnement qui facilite l'apprentissage. Tandis que d'autres sont élevés dans un environnement qui rend l'apprentissage difficile. Bazı insanlar, öğrenmeyi kolaylaştıran bir ortam yaratmak için uğraşırken, diğerleri ise öğrenmeyi zorlaştıran bir ortamda büyütülür. Le parcours d'apprentissage d'une personne dépend de ses origines familiales. Bir insanın öğrenme yolculuğu, onun aile kökenlerine bağlıdır. D'autres peuvent être confrontés au manque de soutien de leur famille dans l'apprentissage. Bazıları ise, ailelerinin onlara öğrenme konusunda destek olmamasıyla karşı karşıya kalabilir. Certaines personnes facilitent les choses avec leurs parents qui les soutiennent dans leur apprentissage. Bazı insanlar, ailelerinin onlara öğrenme konusunda destek olmasıyla kolaylaştırır. Le parcours d'apprentissage d'une personne dépend de ses préférences personnelles. Bir insanın öğrenme yolculuğu, onun kişisel tercihlerine bağlıdır. Nouveau sujet. Croisillon. Comment un Espagnol apprend l'allemand en Allemagne? Yeni konu. Bir İspanyolun Almanya'da Almanca öğrenmesi. Un Espagnol a décidé d'apprendre l'allemand en Allemagne. Bir İspanyol Almanya'da Almanca öğrenmek için karar verdi. Il est allé en Allemagne et a commencé à apprendre l'allemand. Almanya'ya gitti ve Almanca öğrenmeye başladı. Il a étudié pour apprendre l'allemand en Allemagne et a rapidement appris l'allemand. Almanya'da Almanca öğrenmek için çalıştı ve kısa sürede Almanca öğrendi. Il a appris l'allemand en peu de temps alors qu'il travaillait pour apprendre l'allemand en Allemagne. Almanya'da Almanca öğrenmek için çalıştığı için kısa sürede Almanca öğrendi. Nouveau sujet. Croisillon. Les écrivains américains les plus importants. Yeni konu. En önemli Amerikalı yazarlar. Je veux écrire une histoire sur un écrivain américain important. Bir önemli Amerikalı yazarlar hakkında bir hikaye yazmak istiyorum. Benjamin Franklin a été le fondateur des États-Unis et son premier président à servir pendant 14 ans. Benjamin Franklin, Amerika Birleşik Devletleri'nin kurucusu ve 14 yıl başkanlık yapan ilk başkanıydı. Il a également eu beaucoup de succès dans des domaines tels que l'écriture, la science, l'ingénierie et la politique. Ayrıca, yazarlık, bilim, mühendislik ve siyaset gibi alanlarda da çok başarılıydı. Tout en faisant tout cela, il aimait aussi apprendre par lui-même. Bütün bunları yaparken, kendi kendine öğrenmeyi de severdi. Franklin prenait toujours le temps de lire, car il aimait apprendre par lui-même. Franklin, kendi kendine öğrenmeyi sevdiği için, okumak için her zaman ayırırdı. Parfois il aimait être seul et parfois il lisait avec ses amis. Bazen yalnız kalmayı severdi ve bazen de arkadaşlarıyla birlikte okurdu. Parfois, il achetait des livres pour apprendre de nouvelles choses par lui-même. Bazen de kendi kendine yeni şeyler öğrenmek için kitaplar alırdı. Franklin a également réussi dans des domaines tels que l'écriture, la science et l'ingénierie. Franklin, yazarlık, bilim ve mühendislik gibi alanlarda da başarılıydı.
Il s'intéressait également à la politique. Ayrıca, siyasetle ilgilenirdi. La politique est une méthode que les gens utilisent pour régler leurs relations entre eux. Siyaset, insanların kendi aralarında ilişkilerini düzenlemesi için kullandıkları bir yöntemdir. Comme Franklin était impliqué dans la politique, ils étaient les fondateurs des États-Unis. Franklin, siyaseti ilgilendirdiği için, Amerika Birleşik Devletleri'nin kurucusuydular. Il a également été le premier président à être le premier président à avoir été président en 14 ans. Ayrıca, 14 yıl başkanlık yapan ilk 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 başkanlıktı. Franklin excellait dans des domaines tels que l'écriture, la science, l'ingénierie, la politique et la lecture. Franklin, yazarlık, bilim, mühendislik, siyaset ve okumak gibi alanlarda başarılıydı. Il aimait aussi apprendre par lui-même. Kendi kendine öğrenmeyi de severdi. Nouveau sujet Croisillon Italie, Palais du Vatican, qui a eu lieu au Vatican en 1866. Yeni konu Kare İtalya, Vatikan Sarayı, Vatikan içerinde 1866 yıllarında gerçekleşen. Une histoire en Italie, vers 1866, au Palais du Vatican. İtalya'da, 1866 yıllarında, Vatikan Sarayı'nda bir hikaye. Le pape Pie IX travaillait au Palais du Vatican contre le territoire de l'Italie. Papa Pius X, Vatikan Sarayı'nda, İtalya topraklarına karşı çalışmalarını yürütüyordu. Pendant cette période, certaines régions situées sur le territoire de l'Italie travaillaient contre le royaume italien. Bu dönemde, İtalya topraklarında bulunan bazı bölgeler, İtalya Krallığına karşı çalışıyordu. Parmi ces régions se trouvait le Vatican. Bu bölgeler arasında Vatikan da vardı. Le pape Pie IX était très troublé par le contre-travail du Vatican. Papa Pius X, Vatikan'ın karşı çalışmasından dolayı çok rahatsızdı. Par conséquent, il a encore accru son travail contre le Vatican. Bu yüzden, Vatikan'a karşı çalışmalarını daha da artırdı. Parmi son travail contre le Vatican, il a tenté de s'emparer de certains territoires situés sur le territoire de l'Italie. Vatikan'a karşı çalışmaları arasında, İtalya topraklarında bulunan bazı bölgeleri ele geçirmeye çalıştı. Cependant, il continua son travail pour s'emparer du Vatican. Bununla birlikte, Vatikan'ı ele geçirmek için çalışmalarına devam etti. En 1866, il a capturé certains des territoires sur le territoire italien. 1866 yılında, İtalya topraklarında bulunan bazı bölgeleri ele geçirdi. Parmi ces régions se trouvait le Vatican. Bu bölgeler arasında Vatikan da vardı. Après que le pape Pie IX ait capturé le Vatican, il a détruit certains des artefacts du palais du Vatican. Papa Pius X, Vatikan'ı ele geçirdikten sonra, Vatikan Sarayı'nda bulunan bazı eserleri yıktı. Parmi ses œuvres se trouvait un tableau représentant la naissance de Jésus. Bu eserler arasında, İsa'nın doğumunu anlatan bir resim vardı. Après que le pape Pie IX eut détruit cette image de la naissance de Jésus, il fit faire sa propre image. Papa Pius X, İsa'nın doğumunu anlatan bu resmi yıktıktan sonra, kendi resmini yaptırdı. Il décide d'accrocher son tableau sur un mur du palais du Vatican. Yaptırdığı resmi, Vatikan Sarayı'nın bir duvarına asmaya karar verdi.
L'artiste qui a commandé le tableau a montré au pape Pie IX son propre tableau. Resmi yaptıran sanatçı, Papa Pius XI, kendi resmiyle birlikte gösterdi. L'artiste a dit qu'il aimait la peinture du pape Pie IX et a décidé de l'accrocher sur un mur du Palais du Vatican. Sanatçı, Papa Pius XI'nin resmini beğendiğini ve onu Vatikan Sarayı'nın bir duvarına asmayı karar verdiğini söyledi. Le pape Pie IX a remercié l'artiste d'avoir fait sa peinture. Papa Pius X, sanatçıya kendi resmini yaptırdığı için teşekkür etti. Par la suite, il a dit à l'artiste qu'il avait décidé d'accrocher sa propre peinture sur un mur du Palais du Vatican. Sonrasında ise, sanatçıya kendi resmini, Vatikan Sarayı'nın bir duvarına asmayı karar verdiğini söyledi. Nouveau sujet Croisillon France, Château de Versailles, qui s'est déroulé à Versailles en 2018. Yeni konu kare Fransa, Versailles Sarayı, Versailles içerinde 2018 yıllarında gerçekleşen. Je vais décrire un événement qui a eu lieu en 2018 au château de Versailles, en France. Fransa, Versailles Sarayı'nda 2018 yılında gerçekleşen bir olayı anlatacağım. Un jour, une femme vient y visiter le château de Versailles. Bir gün, bir kadın Versailles Sarayı'nı ziyaret etmek için oraya gelir. La taille et la beauté du palais impressionnent la femme et elle veut y passer plus de temps à ce moment-là. Sarayın büyüklüğü ve güzelliği kadını etkiler ve o anda orada daha fazla zaman geçirmek ister. La femme reste encore quelques heures pour errer plus loin et explorer le palais. Kadın daha fazla gezmek ve sarayı keşfetmek için birkaç saat daha kalır. Enfin, le temps de la femme est compté et elle est forcée de quitter le palais. Sonunda, kadının vakti doluyor ve o saraydan ayrılmak zorunda kalıyor. Cependant, la femme n'oubliera pas ce palais et n'y reviendra plus jamais. Ancak kadın bu sarayı unutamayacak ve bir daha asla oraya gelmeyecektir. Nouveau sujet Croisillon se déroulait en Suisse, Palais Royal, Berne vers 1680. Yeni konu kare İsviçre, Kraliyet Sarayı, Bern içerinde 1680 yıllarında gerçekleşen. Le Palais Royal est une histoire qui s'est déroulée à Berne, vers 1680. Kraliyet Sarayı, Bern içerisinde 1680 yıllarında gerçekleşen bir hikayedir. Le palais était la résidence de l'ancienne famille royale de Berne et a été utilisé comme résidence de la famille royale pendant environ 300 ans. Saray, Bern'in eski kraliyet ailesinin yerleşim yeriydi ve yaklaşık 300 yıl boyunca kraliyet ailesinin evi olarak kullanıldı. Le palais a été construit par le roi Henri II en 1680. Saray, Kral II. Henry tarafından 1680 yılında yaptırılmıştır. Le palais a été utilisé comme résidence de la famille royale pendant environ 300 ans. Saray, yaklaşık 300 yıl boyunca kraliyet ailesinin evi olarak kullanıldı. Le palais est aujourd'hui utilisé comme musée. Saray, günümüzde bir müze olarak kullanılmaktadır. Nouveau sujet Croisillon les écrivains turcs les plus importants. Yeni konu kare en önemli Türk yazarlar. Il était une fois, les écrivains turcs étaient très mauvais. Bir zamanlar, Türk yazarları çok kötüydü. Tout le monde était de mauvais écrivains et personne n'aimait les bons écrivains. Herkes kötü yazarlardı ve kimse iyi yazarları sevmezdi. Un jour, l'un des écrivains turcs a écrit une bonne histoire et tout le monde a adoré.
Bir gün, Türk yazarlarından biri iyi bir hikaye yazdı ve herkes onu sevdi. À l'époque, les écrivains turcs étaient bons et tout le monde les aimait. O zamanlar, Türk yazarları iyiydi ve herkes onları seviyordu. Nouveau sujet, croisillons un tremblement de terre en Amérique. Yeni konu kare Amerika'da oluşan bir deprem. Il y a eu un tremblement de terre en Amérique. Amerika'da bir deprem oldu. Le tremblement de terre a eu lieu avec une grande violence et de nombreuses personnes ont perdu la vie. Deprem büyük bir şiddetle gerçekleşti ve çok sayıda insan hayatını kaybetti. Dans les zones touchées par le tremblement de terre, des bâtiments se sont effondrés et les gens ont souffert de la faim. Depremden etkilenen bölgelerde binalar yıkıldı ve insanlar açlıkla karşı karşıya kaldı. Les forces d'urgence ont rapidement atteint la zone et se sont précipitées au secours de la population. Acil durum kuvvetleri hızla bölgeye ulaştı ve insanların yardımına koştu. La plupart des gens ont perdu leur maison et ont perdu la plupart de leur vie. İnsanların çoğu evlerini kaybettiler ve hayatlarının büyük bir kısmını kaybettiler. Les forces d'urgence ont travaillé pour sauver des vies. Acil durum kuvvetleri, insanların hayatını kurtarmak için çalıştı. La plupart des personnes ont perdu la vie dans les zones touchées par le tremblement de terre. Depremden etkilenen bölgelerde insanların çoğu hayatını kaybetti. Le tremblement de terre a été une grande catastrophe et a changé la vie des gens. Deprem büyük bir felaket oldu ve insanların hayatlarını değiştirdi. Nouveau sujet, croisillons se rafraîchir au soleil. Yeni konu kare güneşteki soğuma. Le soleil était très fatigué un jour. Güneş, bir gün çok yorulmuştu. La chaleur le fatiguait. Sıcak hava onu yoruyordu. Il voulait dormir un peu. Biraz uyumak istedi. Le soleil s'est approché d'une branche d'arbre où il y avait des fourmis. Güneş, bir ağacın dalına karıncaların olduğu bir yere yaklaştı. Une fourmi a commencé à lui parler. Bir karınca onunla konuşmaya başladı. Soleil, que fais-tu? Güneş, ne yapıyorsun? Je suis si fatigué, je veux dormir. Çok yoruluyorum, biraz uyumak istiyorum. Alors quand est-ce qu'on se lève? Peki, ne zaman kalkacağız? Bientôt, j'ai juste envie de dormir. Birazdan, sadece biraz uyumak istiyorum. Le soleil s'est levé après un peu de sommeil. Güneş biraz uyuduktan sonra kalktı. Les fourmis ont commencé à lui parler. Karıncalar onunla konuşmaya başladı. Soleil, que fais-tu? Güneş, ne yapıyorsun? Je travaille parce que les gens en ont besoin. Çalışıyorum, çünkü insanların ihtiyacı var. Nouveau sujet, croisillons, une tornade s'est formée en Amérique. Yeni konu kare Amerika'da oluşan bir hortum. Une grosse tornade s'est produite dans notre pays. Ülkemizde büyük bir hortum oluştu. Cette tornade a détruit les maisons, les entreprises et les terres des gens. Bu hortum, insanların evlerini, işyerlerini ve arazilerini yıkıp götürdü. La taille et la force de la tornade n'ont surpris personne. Car c'était la plus grande tornade d'Amérique. Hortumun büyüklüğü ve gücü kimseyi şaşırtmadı, çünkü bu hortum Amerika'nın en büyük hortumuydu. La tornade menaçait la vie des gens, alors les gens ont dû fuir. Hortum, insanların canlarını tehdit ediyordu, bu yüzden insanlar kaçmak zorundaydı. De nombreuses personnes ont perdu la vie en fuyant la tornade. Birçok insan, hortumdan kaçarken hayatlarını kaybetti. Cette tornade a changé la vie des gens. Bu hortum, insanların hayatlarını değiştirdi.
L'effet de la tornade continue et les gens ressentent toujours cet effet. Hortumun etkisi hala devam ediyor ve insanlar bu etkiyi hala hissediyor. Nouveau sujet croisillon voyage au centre de la Terre. Yeni konu kare dünyanın merkezine yolculuk. Il y avait un groupe de personnes qui se sont réunies pour voyager vers le centre de la Terre. Dünyanın merkezine yolculuk etmek için bir araya gelen bir grup insan vardı. Chacun avait travaillé dur pour que le monde puisse aller ailleurs que dans le centre de son propre pays. Herkes, dünyanın kendi ülkesinin merkezinden başka bir yere gidebilmesi için çok çalışmıştı. Ce voyage était un projet où les gens travaillaient pour qu'ils puissent aller au centre de leur propre pays. Bu yolculuk, insanların kendi ülkelerinin merkezlerine gidebilmesi için çalıştıkları bir projeydi. Le groupe est entré dans de nombreux pays différents en route vers le centre de la Terre. Grup, dünyanın merkezine giderken birçok farklı ülkeye girdi. Certains de ces pays étaient des endroits qu'ils n'avaient jamais vus auparavant. Bu ülkelerden bazıları, daha önce hiç görmedikleri yerlerdi. D'autres avaient l'air encore plus beaux que des endroits que vous n'aviez jamais vus auparavant. Bazıları ise, daha önce hiç görmediğiniz yerlerden daha da güzel görünüyordu. Le groupe avait finalement atteint le centre de la Terre. Grup, sonunda dünyanın merkezine vardı. Le centre de la Terre n'était pas ce à quoi tout le monde s'attendait. Dünyanın merkezi, herkesin beklediği gibi görünmüyordu. Le centre du monde n'était qu'un endroit. Dünyanın merkezi, sadece bir yerdi. Le groupe a été très surpris de voir le centre de la Terre. Grup, dünyanın merkezini görünce çok şaşırdı. Le groupe quitta le centre de la Terre et rentra chez lui. Grup, dünyanın merkezinden ayrılıp tekrar evlerine döndü. Ce voyage en a été un où les gens ont été surpris et ont beaucoup appris. Bu yolculuk, insanların çok şaşırdığı ve öğrendiği bir yolculuk oldu. Nouveau sujet croisillon à propos d'un acteur de 47 ans se déroulant à New York, États-Unis. Yeni konu kare Amerika New York'ta geçen 47 yaşındaki bir oyuncu hakkında. J'ai passé la majeure partie de ma vie à New York et être artiste était très important pour moi. Hayatımın büyük bir kısmını New York'ta geçirdim ve sanatçılık benim için çok önemliydi. J'aime peindre depuis que je suis enfant et c'est pourquoi je suis allé à l'école d'art. Çocukluğumdan beri resim yapmayı severdim ve bu yüzden sanat okuluna gittim. Ensuite, j'ai commencé à peindre professionnellement et j'ai créé de nombreuses œuvres d'art différentes. Daha sonra profesyonel olarak resim yapmaya başladım ve birçok farklı sanat eserleri yarattım. Récemment, j'ai exposé mes œuvres dans de nombreuses galeries d'art à New York. Ce qui a été un énorme succès pour moi. Son zamanlarda, New York'taki birçok sanat galerisinde eserlerimi sergiledim ve bu da benim için çok büyük bir başarıydı. Nouveau sujet croisillon voyage au centre de la Terre. Yeni konu kare dünyanın merkezine yolculuk. Voyage au centre de la Terre. Je voulais voyager au centre de la Terre. Dünyanın merkezine yolculuk. Dünyanın merkezine yolculuk etmek istiyordum. Ce voyage était très important pour moi. Bu yolculuk benim için çok önemliydi. Parce que si j'allais au centre de la Terre, je pourrais pleinement comprendre la Terre. Çünkü dünyanın merkezine gidersem, dünyayı tam olarak anlayabilirdim. Le monde était un endroit presque totalement inconnu. Dünya neredeyse tamamen bilinmeyen bir yerdi.
Et je pourrais aller au centre de la Terre et résoudre son mystère. Ve ben dünyanın merkezine giderek, onun sırrını çözebilirdim. Quand je suis parti, il y avait un lac au bout de la route. Yola çıktığımda, yolun sonunda bir göl vardı. La couleur de l'eau du lac était semblable à celle du centre de la Terre. Göldeki suyun rengi, dünyanın merkezinin olduğu yere benziyordu. Alors que je m'approchais du lac, je suis soudainement entré au centre de la Terre. Göle yaklaştığımda, bir anda dünyanın merkezine girdim. Le centre de la Terre était exactement tel que je le connaissais. Dünyanın merkezi, tam olarak bildiğim gibiydi. Le monde était en effet un lieu inconnu. Dünya gerçekten de bilinmeyen bir yerdi. Et je pourrais aller au centre de la Terre et résoudre son mystère. Ve ben dünyanın merkezine giderek, onun sırrını çözebilirdim. Nouveau sujet Croisillon. Qu'est-ce que la programmation? Yeni konu kare programlama nedir? La programmation est le processus de création et d'exécution d'un ensemble de commandes et d'instructions à l'aide d'ordinateurs dans n'importe quel but. Programlama, herhangi bir amaç için bilgisayarları kullanarak bir dizi komut ve talimatların oluşturulması ve yürütülmesi sürecidir. La programmation est généralement écrite dans un langage de codage. Et ce code est appelé un programme informatique. Programlama, genellikle bir kodlama dilinde yazılır ve bu kod, bir bilgisayar programı olarak adlandırılır. La programmation peut être utilisée à de nombreuses fins différentes. Par exemple, créer un site web, créer un jeu ou comprendre le fonctionnement d'un programme informatique. Programlama, birçok farklı amaç için kullanılabilir. Örneğin, bir web sitesi oluşturmak, bir oyun yaratmak veya bir bilgisayar programının nasıl çalıştığını anlamak. Nouveau sujet Croisillon. Une pieuvre dans la mer. Yeni konu kare denizdeki bir ahtapot. Les pieuvres sont une créature très intéressante qui vit dans les mers. Ahtapotlar, denizlerde yaşayan çok ilginç bir canlı türüdür. Ces créatures ont un corps rond avec une carapace et un ensemble de longues queues ondulées. Bu yaratıklar, bir kabuk ve bir dizi uzun, dalgalı kuyrukları olan yuvarlak bir vücuda sahiptir. La plupart des pieuvres vivent sur le fond marin et n'utilisent que leur carapace et leur queue pour chercher de la nourriture. Ahtapotların çoğu, deniz tabanında yaşar ve yiyecek ararken yalnızca kabuğunu ve kuyruklarını kullanır. Certaines espèces de poulpes peuvent vivre à la surface de la mer ou plus haut. Bazı ahtapot türleri ise, deniz yüzeyinde ya da daha yüksek bir yerde yaşayabilir. La caractéristique la plus intéressante des pieuvres est qu'elles ont 4 bras et une tête. Ahtapotların en ilginç özelliği, onların 4 adet kolu ve 1 adet kafa olmasıdır. Ces bras permettent aux pieuvres de naviguer sur le fond marin, de chercher de la nourriture et d'esquiver tous les obstacles qu'elles rencontrent. Bu kollar, ahtapotların deniz tabanında gezinmesini, yiyecek aramasını ve karşılaştıkları herhangi bir engeli aşmasını sağlar. Les pieuvres ont de nombreux organes sensoriels dans leurs bras. Ahtapotların kolları arasında çok sayıda duyu organı bulunur. Cela leur donne différents sens du toucher, de l'odorat, du goût et de l'ouïe. Bu, onlara dokunma, koku alma, tat alma ve ses duyma gibi farklı duyuları kazandırır. Les bras des pieuvres leur permettent également de manger, de respirer et de naviguer sur le fond marin. Ahtapotların kolları aynı zamanda onlara yemek yemeyi,
nefes almayı ve deniz tabanında yol almayı sağlar. Une autre caractéristique intéressante des pieuvres est qu'elles sont très flexibles. Ahtapotların diğer ilginç bir özelliği, onların çok esnek olmasıdır. Les pieuvres peuvent facilement plier et tordre leurs bras tout en naviguant sur le fond marin. Ahtapotlar, deniz tabanında gezinirken kollarını rahatlıkla bükebilir ve kıvrılabilir. Cela leur permet de naviguer sur le fond marin, de chercher de la nourriture et d'esquiver tous les obstacles qu'ils rencontrent. Bu, onların deniz tabanında gezinmesini, yiyecek aramasını ve karşılaştıkları herhangi bir engeli aşmasını sağlar. Les pieuvres sont également assez fortes pour attaquer tout être vivant autour d'elles. Ahtapotlar aynı zamanda çevrelerindeki herhangi bir canlıya saldırabilecek kadar da güçlüdür. Une autre caractéristique intéressante des pieuvres est qu'elles ont une très longue durée de vie. Ahtapotların bir diğer ilginç özelliği ise, onların çok uzun bir ömür süresine sahip olmasıdır. Certaines espèces de poulpes peuvent vivre sur le fond marin pendant des centaines d'années. Bazı ahtapot türleri, deniz tabanında yüzlerce yıl yaşayabilir. Pour cette raison, les pieuvres sont considérées comme l'une des plus anciennes créatures vivantes de la mer. Bu yüzden, ahtapotlar denizlerde yaşayan en eski canlı türlerinden biri sayılır. Les pieuvres sont une espèce très intéressante de créatures qui vivent dans les mers. Ahtapotlar, denizlerde yaşayan çok ilginç bir canlı türüdür. Ces créatures ont un corps rond avec une carapace et un ensemble de longues queues ondulées. Bu yaratıklar, bir kabuk ve bir dizi uzun, dalgalı kuyrukları olan yuvarlak bir vücuda sahiptir. La plupart des pieuvres vivent sur le fond marin et n'utilisent que leur carapace et leur queue pour chercher de la nourriture. Ahtapotların çoğu, deniz tabanında yaşar ve yiyecek ararken yalnızca kabuğunu ve kuyruklarını kullanır. Certaines espèces de poulpes peuvent vivre à la surface de la mer ou plus haut. Bazı ahtapot türleri ise, deniz yüzeyinde ya da daha yüksek bir yerde yaşayabilir.